alami bongo bongo esila etika kinga tala mwana na pate zali kolongola sunu na mokili Nous allons ouvrir nos Bibles ce matin dans l'épître de Paul aux Romains. Tokotanga ba Bibili na biso na tongi alelo na mukanda Paul akomela ki baloma. Au chapitre 6. Na mukapo ya motoba. Du verset 11 au verset 22. Banda etina zemi na moko kunene na etina tokumi balé na mibalé. Ainsi vous-même considérez-vous comme mort au péché et comme vivant pour Dieu en Jésus-Christ. Boye bino mokubomi mwana lokola bato bakufa pona masumu pe lokola bato bazali na bomoi pona nzambe kati na Yesu Kristo. Que le péché ne règne donc pas dans votre corps mortel et n'obéissez pas à ses convoitises. Tikete de sumu ekonza lisusu te kati na nzoto na bino ebongi na kufa pe boto sete bilulela na yango. Ne livrez pas vos membres au péché comme arme pour l'injustice. Bope sabite na zotu na bino na masumute lokole biseli liya mbebate. Mais livrez-vous vous-même à Dieu comme des vivants revenus de la mort et offrez à Dieu vos membres comme arme pour la justice. Kasi bino mokubomi pe sepai na nzambe lokole batu na bomoi uta batu bakufa ndenge bozalaki. Le péché ne dominera pas sur vous, car vous n'êtes pas sous la loi, mais sous la grâce. Quoi donc pécherions-nous parce que nous ne sommes pas sous la loi, mais sous la grâce? Non. Nini, tosala ba masumu po tozali na se ya mobeku te kasi na se ya ngolu bongo te. Ne savez-vous pas que si vous vous livrez à quelqu'un comme esclave pour lui obéir, vous êtes esclave de celui à qui vous obéissez, soit du péché qui conduit à la mort, soit de l'obéissance qui conduit à la justice. Mais grâce à Dieu, après avoir été esclave du péché, vous avez obéi de cœur à la règle des doctrines qui vous a été transmise. Libéré du péché, vous êtes devenu esclave de la justice. Je parle à la manière des hommes à cause de la faiblesse de votre chair. De même, donc vous avez livré vos membres comme esclaves à l'impureté et à l'iniquité pour aboutir à l'iniquité. Ainsi, maintenant, livrez vos membres comme esclaves à la justice pour aboutir à la sanctification. Nazili kolobana lolenge ya bato pona motau ya nzoto na bino. Denge bopesa ki biteni na nzoto na bino lokola buumbu ya bosoto. Pe ya mbeba pona kukoma na mbeba sika bopesa biteni na nzoto na bino lokola buumbu ya boyenge beni po bokoma na bosantu. Car lorsque vous étiez esclaves du péché, vous étiez libres à l'égard de la justice. Quels fruits portiez-vous alors? Des fruits dont vous avez honte maintenant, car leur fin, c'est la mort. Mais maintenant, libéré du péché et esclave de Dieu, vous avez pour fruit la sanctification et pour fin la vie éternelle. Pe awo sika bokangola mina lisumu pe bokomi baumbu na nzambe mbuma na bino zilinde bosantu pe suka na bino bomo ina seko. Amen. Asseyez-vous bien aimé du Seigneur. Bovanda bandeko balinga mina nkolo. Nos enseignements sur la vraie délivrance continue. Malaki sibikola bokangola mina solo zili kokoba. Ainsi ce matin notre thème est tiré du verset
18. Bongo na tonga lelo, mutu ali la kisnebisu ezomi na eteni na zomi na mambe. Libéré du péché, vous êtes devenu esclave de la justice. Ah, bo kangola mina masumu, bo komi ba yenge beni, ya bo komi ba wumbu, ya bo yenge beni. Et le sous-thème est esclave de la justice. Pe mama ili kambuto, komone zili boye, ba wumbu, ya bo yenge beni. Esclave de la justice. Ba wumbu, ya bo yenge beni. Celui qui se dit être déjà délivré. Moto de comme le belette yé à sa kangolama. Ou soit toi, tu dis que tu es déjà délivré. Yo le belette aussi au kangolama. Ou on t'a dit que tu es déjà délivré. Toi, bah, ibisa yote yo aussi au kangolama na yo. Comme dans beaucoup d'églises, on impose les mains aux gens. Loko le kachita ba église belé, basi de quoi tia tia batuma boko. On leur dit, comme on vous a imposé les mains, vous êtes déjà délivré. Comme tu es tombé, tu te relèves, tu es déjà délivré. Celui qui est délivré, c'est celui qui est devenu esclave de la justice. C'est celui qui obéit à Dieu. Azilinde mutu azili kotosa zambi. Scrupuleusement. Penza kachita makambunyo se penza. Il obéit bec et ongle. Azili kotosa makambunyo shamine ne pe amike nyon se penza. Il suit Dieu dans toute sa parole. Azili kolanda zambi kachita mobimba yali lobanaye. Un esclave Mowumbu n'a pas d'ordre à donner à son maître. Azela kana mitindo te akopesa na nkolo na ye. Il subit, il écoute en silence et il obéit. Ye azilinde kotosa azili kolanda nos na boto sipe kosala ndenge bapesi mitindo. Dieu étant le roi de la justice. Lokola nzamba azali mokonzi ya boyenge beni. Toi qui as dit être délivré par Dieu. Yo mutusiri kolobete aussi au kangola mana nzambe. Tu dois obéir à toute la parole de Dieu. Esengilo tosa na mubimba ya liloba na nzambe. La parole de Dieu. Liloba na nzambe. C'est elle la parole de la justice. Yangonde liloba ya boyenge beni. C'est elle la loi de la justice. Yangonde mobeko ya boyenge beni. Que Dieu a donné aux hommes sur la terre. Oyo nzamba pesa na bato kachita mukilo yo. Pour vivre en paix. Pour être bato bavandaka na kimia. Pour qu'ils puissent faire du bien. Pour être bato basele dans le malamu bango na bango. Qu'ils ne puissent pas s'entretuer comme ils s'entretuent aujourd'hui. Bako kate koboma na bango na bango denge basele koboma na lelo yo. Qu'ils ne puissent pas se faire le mal. Bako kate kosele dans le mabe bango na bango. Qu'ils vivent dans la parfaite harmonie. Bato bavande penza na boyo kani ya malamu malamu koleka penza. Dans l'amour sincère. Kachi na bolingo ya bosolo penza. La parole là. Liloba wana. Dans son ensemble. Kachi na mobimba na yango. C'est ce qu'on appelle la justice de Dieu. Yango nde babengaka boyenge beni na nzambe. C'est la parole de la justice. Ezirinde liloba ya boyenge beni. C'est cette parole qui va nous juger au dernier jour. C'est ce que Jésus a dit. La parole Liloba que je vous ai enseignée. C'est elle qui vous jugera le dernier jour. Dieu étant le juge, il a des lois et des textes de loi. Azelina mibeko peba makomi ya mibeko. C'est ce que nous appelons la parole de Dieu. Yangone to bengaka liloba na zambi. En un seul mot, la justice de Dieu. Na mukuse boyenge beni na zambi. Quand Paul écrit ceci aux Romains. Tangu Paul azeli kokoma makambo na baloma. Pourquoi il écrivait cela? Pona nini azeli kokoma yango? Parce que Paul avait constaté une chose.
Les Romains Baloma avaient cru en Jésus-Christ. Bantimelaki Jesus Christo. Mais à leurs observants, kasi nakotana kabango malamu, Paul a remarqué Paul a monaki que certains continuaient avec la vie de péché. Et te bamusuna bango bazalaki kokoma na bomoyi ya masumu. C'est-à-dire et Nicoloba il continuait avec la vie d'impudicité. Bazalaki kokoma na bomoyi wana ya ekobo. Il continuait avec la vie de plaisir mondain. Babanda kokoma na bomoyi to bizeleli ya bisengo ya mokili. L'ivronnerie. Milango masanga. Se laisser aller à des excès. Komitika koli akolekisa. Et ils aimaient aussi des combats, des bagarres. Bazeleki pe kolinga mingi babitumba. Ce sont les Romains qui ont inventé les combats des gladiateurs. Ba Romain de mutu bakotse bitumbwana batukubondana ba mipanga. Dans une arène. Na kati na ring moko esika moko. Où les gens s'entretuaient, se bagarraient jusqu'à mort. Et c'est que batu bazela kubondabondana bango ba mundi ti na liwa. Les plus forts devaient tuer les plus faibles. Wa zeki makasi koleke sengele kabo ma wa sangi makasi wana. Ceux qui suivent l'histoire de l'Italie voient y a encore jusqu'aujourd'hui les vestiges du Colisée. Bato balanda kamalamu histoire ya Italie bazomone lelo ti biloko ya kala ya Colisée ezali. Là où les gens s'entretuaient. Et ce que batana basele ki kosanga na kobomana wana kubunda kobomana wana. Paul a observé tout cela. Paul a tele ki malamu biloko no swana. Il a écrit cette lettre. Bonga komela ki bango mukanda oyo. Il y a des gens qui disent que j'ai la grâce de Dieu. Dieu est avec moi. Mais quand quelqu'un a la grâce de Dieu, le péché n'a plus de pouvoir sur lui. Lisumu ezili suta makukite likola mutwana. L'impudicité n'a plus de pouvoir sur lui. Ekobo ezili suta makukite likola mutwana. Il ne peut plus faire l'impudicité. Mutana kukili su ko sale ko bata mukete. Ou il ne pourra plus faire l'impudicité. To a kokulisu ko sale ko bata mukete. Pourquoi? Pona nini? Parce que la grâce de Dieu. Poete ngoluna zambe. C'est quoi? Ezali nini? C'est le Saint-Esprit. Ezali nde mulimo mosantu. Qui est l'esprit de la grâce? Oh, ezili molimo yangolu. Qui est la puissance de Dieu? Oh, ezili nguya na zambe. Qui est entré en toi? Oh, ekoti kati na yo. Ça va t'empêcher de commettre l'impudicité. Et kozangi sayo kosala ekobo. Parce que tu ne sens plus comme tu sentais avant. Poete ezili su koyoka te ndengo banda koyoka liboso. Ton corps, bien sûr, t'appartient. Zoto na yo solo ezili ya yo penza. Mais au dedans. Kasikuna na kati. Il ne t'appartient plus. Ezeli le susu ya yote. Parce que le Christ est en toi. Poete Christo azali kati na yo. Christ est en toi. Lokola Christo azali kati na yo. Il ne te permet pas de pécher. Azali ko pesa onzela te pona kusumuka. Parce que tu domines maintenant sur le péché. Poete azali ko konza likolo ya lisumu. En toi. Kati na yo. Tu te dis. Ozeli ko milobela. Je ne peux plus faire ça. Na kilo soko sala boite. Christ est en moi. Christo azeli kati na ngai. Parce qu'il te parle à chaque instant. Poete ye azeli kolobela yo tangu nyonso. Moi à moi, pasteur André, moi je sens la voix du Seigneur à chaque instant. Ngai pasteur André kati na ngai na yoka ke mongongo na nkolo tangu nyonso yo. Chaque fois que je dors. Tangu nyonso nazeli kolala pongi. Je ne parle que des visions, des visions. Nazo komona se komona bimoni se bimoni se limbala na balakaka. Des combats. Babitumba. Avec l'armée du diable. Nali pinga sabolo. À cause de fidèles dont Dieu m'a donné la charge. Pona bandi mo nzamba pesanga mukumba na bango. Oui, ils savent que les sorciers savent que ces gens-là sont protégés parce qu'ils prient avec pasteur André. Bandi ke baibete ba tona bazili ko batela ma po ba sambele ke longona pasteur André. Pasteur André à Dieu. Pe pasteur André azili na zambe. Alors toute leur colère se tourne vers moi. Bongo kanta na bangu non si si kwezili kuyande epai na ngai pasteur André. Ils me poursuivent partout. Bazili ko na ngai bipai binso. Alors
le tuer. Toke ndoko bomaye. Et Dieu envoie l'armée céleste pour me secourir. Pensa mbazi kutina mapingi alola pona kusunga ngai. Je n'en parle même plus parce que c'est ça ma vie. Ndabete kusuma solo wana te pour être bombo ina ngai non sur yangwana. Dieu est en moi. Loko na zamba zile kati ngai. Comment est-ce que je vais lui désobéir? Dengine pesa ngai na koboya koto saye. Impossible. Eko sale matin. C'est ça la grâce de Dieu. Golo na zambe yangwana. Lorsque Dieu est en toi, tango zambe azili kati na yo, ton corps là, zotu na yo wana, tu ne sens plus le désir charnel. Ozili sokoka te ba posa wana ya nzoto ya musuni. Envie de cigarette. Posa makaya. Plus jamais. Le sous ta mukete. Envie d'aller boire la bière t'enivrer. Posa te okendo komana na masanga pe olangwa. Plus jamais. Le sous ta mukete. Même faire des danses macabres et obscènes. Ata kobina mabino na salité à soni wana. C'est devenu difficile pour toi. Et comme ce kilo mingi pona yo. Tu as honte de toi-même. Ozili komeyo kana yo moko soni. Je ne peux pas faire ça. Olibina kosala boite penza. Parce que Dieu est en moi. Pour être ensemble, azili kati na ngai. Il me voit. Azili komona ngai. À chaque instant. Tangu no soyo. Et je lui appartiens. Nazili pe yaye. Lorsque la grâce de Dieu est en toi. Tangu ngolo na zambe ezili kati na yo. Cette grâce là. Ngolwana t'empêche de commettre le péché. Ezili kozangisa yo kopekisa yo kosala masumu. Là où t'injurié. Esiki bazele ki kofinga yo. Et tu ripostes. Yo pe bande pe kozangisa pe. Tu ne vas plus riposter. Okozangisa lisusu te. Là où tu vociférais des menaces à l'égard des gens qui te provoquaient. Et si quoi bande kukane la bato. Oh basele ko tumola yo. J'étais prêt au combat. Ozele ki pene pona kusuka na bitumba. Pour en découdre. Pona kusuka na makofi penza. Tu sens des freins. Okomi ko ko la ba kilo ba frein moko boye. Tu te dis. Omi lo beni. Mes mains ici. Maboko na ngayo penza. Frapper encore quelqu'un. Na bete na ngo mutu lisusu. Faire jaillir le sang. Na bi misu mutu makila penza. Quelqu'un créa l'image de Dieu. Mutumo kwa kela mala lilingi na zambe. Non. Tain. Donc tu as de retenir en tout. Okomi komi peki komi kanga motema kati na makambu nonso. C'est cela ce qu'on dit mort au péché. Yangonde basi ko benga mutu akufa na masumu. Dieu est déjà mort au péché. Osi okufi pona wo etali masumu. Et Satan qui connaît cela. Pe Satan wo ebi yango. Il va continuer à te provoquer. Ah, kokoba na kutumola yo. Il va envoyer des gens pour t'injurier. Ah, kutita batubona kufinga yo. Parce qu'il connaît que toi aussi tu es injurié. Poi beti yo pe liboso, ozele kipe kufinga. Et là, tu vas voir des gens t'injurier encore des injures plus graves qui vont te faire mal. Okomona batukufinga yo, mafinga makasi penza wo kutolo pasi minga na motema de susu. Même des gens qui avaient peur de toi. Ata batu liboso babana kobanga yo. Ils vont venir devant toi et t'injurier en face. Bakwe ni bosuna yo bafinyo polele polele na miso boye. Et pendant ce temps-là, ah, pena tango wana, dans le monde des esprits, na mokila milimo, Satan lui veut que tu puisses répondre. Satan ya linge tu pe ozongisa. Une fois que tu réponds, ah, mbala moko soko ozongisi, si tu répliques, soko pe ozongisi mbala moko, le Christ se retire. Christ abendani. C'est-à-dire, la puissance de Dieu. Et le Saint-Esprit. Le Saint-Esprit. Molimo Mosanto. S'éloigne de toi. Et kayi musika na yo. La lumière. Mwinda. Qui est allumée en toi. Ouais, bando ko pela kati na yo. S'éteint. Et koufi. Satan. Satana. Est capable maintenant. Si quoi ça na makoki. De revenir en toi. Ya kozonga le sous na kati na yo. De ceinturer. Pe kolinga lingo basinga na ye. De pourchasser. Pona kolanda landa yo. De détruire tout ce que tu fais. Peko baby Seigneur so ozeli ko sala. Pourquoi? Pona nini? Parce que poete tu n'es pas encore mort au péché. Yona no kufite pona wo etali lisumu. Celui qui appartient à Christ. Moto ozeli mutu na Christo. Il est déjà mort au péché. Asa kufana ye na masumu. Avant tu étais esclave du péché. Liboso ozeleki moumbu ya lisumu. Esclave du péché c'est comment? Moumbu ya lisumu elikoloba nini? Jésus a dit celui qui se livre au péché est esclave du péché. Yesu alobete moto ozeleki mpesi na lisumu azeli moumbu ya lisumu. Je vais vous lire un petit passage dans la Bible. Nakotangi libino litangi moko ya mokuse na Biblia.
pour être complet, pour que vous me compreniez totalement. Pour être non ce que kamaramu pete boso solanga peza malamu ndenge longobani. Ce que je vais vous lire, ce que nakutangi o nakutangi la bino, se trouve dans deux pierres. Et ça na mukanda pete la mibale. Dans verset 19 au chapitre 2 de 2 Pierre. Na mukapu ya zomi ya libwa ya mukapu na ite na zomi na libwa ya mukapu ya mibale ya mukanda mibale ya petelo. Simon Pierre dit ceci. Kunatama petelo ya zidiko la baboye. Ils leur promettent la liberté alors qu'ils sont eux-mêmes esclaves de la corruption, car chacun est esclave de ce qui a triomphé de lui. Basidiko la kabato bon somi tango basidi bango moko ba wumbu ya libebi. Pwete motinyon sa zile mwumbu ya eloko ye sili kolonga ye. Qu'est-ce qui a triomphé de toi? Nina ngwe sili kolonga yo? Yana ki dize. Ba mousou ba zile koloba. Quand on pose des questions, maman, pourquoi tu fais ça? Tanto zile koutouni mitouni maman, poni ni yo zile kousa la pensa boye. Oh, je n'arrive pas à supporter l'impudicité. Oh, pasteur, nazo koukate ko supporter ekobo. Même si je dis je ne vais pas le faire, je retourne et je le fais encore. Ata ce que nous avons dit, nous avons dit que nous avons dit. Qu'est-ce qu'on dit? Nini balobikuna awa? Chacun est esclave de ce qui a triomphé de lui. Motinon, ça c'est mo wumbu ya eloko oye sidi kolonga ye. La convoitise est dans la chair. Bululela yezidi kat na musuni na zoto. Notre chair a des convoitises. Zoto na biso ezalaka na bululela. Mais il ne faut pas obéir à ces convoitises-là. Car si c'est que tu es content, c'est bulule la wana. Tu vois, vous regardez la télé. Bon, c'est le côté dans la télévision. Dans à la télé. Quand la télévision. Il y a la publicité. Bah, c'est le côté de la publicité. Pourquoi on met la publicité? Publicité, c'est pour attirer la convoitise des gens. Et je dis pour la compétition, c'est bulule là, il y a bateau. Beaucoup d'images qu'on montre aujourd'hui. Babili Liming, bah c'est quoi la télé? À la télé. Qu'on a la télévision. Dans les cinémas. Dans les films. C'est pour attirer la convoitise de l'homme. Et je dis pour la compétition, c'est bulule là, catch dans moto. Mais toi qui es à Jésus. Tu dois dominer sur cette convoitise-là. Et singuli au conseil de colo ya bulule la wana. Tu ne dois pas obéir à la convoitise. Et singuli te otos na bulule la. Une fois que tu obéis à cette convoitise-là. Balamoku seko otosi bulule la wana. Cet homme-là est beau. Mobali wana zile peza kitoko. Je vais aller avec lui. Na kibimana ye. Tu as obéi à la convoitise. Otosi na bulule la. Quand tu as obéi, tango otosi, tu deviens esclave. Ozili kokoma na yo mwumbu de ces péchés-là. Ya disumu wana l'impudicité. Ekobo. Tu ne peux plus t'en passer. Okukite lisusu komilongola yango. Satan t'a lié. Satan alingio ba minyololo na ye. Il t'a lié. Alingio singa na ye minyololo na ye. Parce que tu as obéi à la convoitise. Pour être yo otosi na bulule la. Tu vas voir quelqu'un qui fume des cigarettes. Oh, comment nous tu regardes. Yo, tali. Tu te dis. Oh, moi aussi. Ngaipe. Ah, il fume bien. Azo le pensa qui toque il peut sortir la fumée par les narines. Azo me se milinga na zolo pensa. Moi aussi je vais faire pareil. Ngapena kusala le kola ye. Ah, c'est beau. Isa qui toque pensa. Il a un beau briquet. Azo le pensa na briquet ya malamu pensa qui toque. Moi aussi je vais faire pareil. Ngapena kusala le kola ye. Tu essayes. Omeki. Tu deviens accro au tabagisme. O kangami, o kumisuko mwumbu ya komelaka makaya. Tu deviens esclave du tabac. O komi mwumbu ya likaya. Chacun est esclave de ce qui a triomphé de lui. Motrio sezili mwumbu ya eloko esili kolonga ye. On va te jurer. Bakufinga yo. Tu résistes. Au télémédi. Tu résistes. Au télémédi. À un certain moment, tu cèdes. Bon, gamo, comme vous voyez, on peut à moyen, c'est du sous-souté. Tu commences à injurier. On va dire pas qu'on finga. Tu vas continuer à injurier. Au kokoba, na kufinga bongo. Tu vas commencer à injurier. Au kokoba, na kufinga finga na yo.
tu deviens esclave des injures. Okomi mowumbu ya mafingi. Si tu n'injuries pas, ce qu'on fingit te, tu n'es pas tranquille. Ozana kimia te. Qu'est-ce qui a triomphé de toi? Ni nango esila kolonga yo. La colère. Kanda. Le mensonge. Lokuta. Qu'est-ce qui a triomphé de toi? Ni nango esila kolonga yo. Tu es esclave de quoi? Ozeli mowumbu ya eloko nini? Parce qu'il y en a qui disent. Poète, bah, monsieur, bah, j'ai tout abandonné, pasteur. Seulement la colère encore reste. Ah, non, quand tu es esclave de la colère. Sache que tu n'es pas encore libéré. Tu n'es pas libre. Satan est capable. Satan est capable. De te récupérer. Ya kozoyo lisusu. Et bloquer ta vie. Peko bloquer bomo inayo. Toi, tu vas commencer à te fâcher contre Dieu. Yoko bando kusidike la nzambe. Contre son église. Kusidike l'église na ye. En disant Dieu n'agit pas. Na kolobakete nzamba to salate. Mais toi. Kasio moko. Il y a un lien que le diable a mis sur toi. Monyolo moko ziro zabura chei likolo na yo. Et tu es esclave de ce lien-là. Chacun est esclave de ce qui a triomphé de lui. Qu'est-ce qui a triomphé de toi? Le mensonge. Lokuta. J'ai reçu certaines mamans. Nayamba ki ba mama mususu. Pasteur, le mari que j'ai. Mobali nazali na ye. Est très compliqué. Si je ne le trompe pas, je n'aurai pas d'argent, pasteur. Faut seulement que j'augmente le prix des denrées alimentaires au marché. Et si comme ça, je peux avoir l'argent pour mettre sur ma carte. Il dit, ah bon? C'est bon, go. Il faut continuer à mentir. Et c'est le coup de le coûte. Ah oui. Pasteur. Mais tu vas aller en enfer. Qu'est-ce que tu as dit, Félo? Tu es devenu esclave du mensonge. Au soki mimo wumbu ya lokuta. Parce que tu veux avoir de l'argent. Po lingo koma na mbongo. Celui qui est libre. Moto de monsomi. Il est esclave de la justice. Azeli mo wumbu ya boyenge beni. Il est tenu d'obéir à Dieu. Asenga me tato sansambe. En toutes circonstances. Kachita makambu nyonso. Pourquoi? Pona nini? Parce que tu es déjà mort au péché. Po osio kufa na yo na masumu. Et le péché c'est quoi? Peni sumu azeli nini? C'est la transgression de la loi de Dieu. Le sumu azeli nde kobuka mobeku na nzambe. C'est quand tu refuses d'obéir à ce que Dieu a dit. Et une des tangos du koboyo kotos na wo nzambe aloba. Dans ton cœur. Kachita motema na yo. C'est ça le péché. Le sumu yangwana. En ce temps-là. Na tangwana. Sache que tu n'es pas délivré. Yebet yona no kangolamite. Même si on t'a imposé les mains. Ata ce que va tchekro maboko. Même si tu as pris le baptême. Ata ce que zaki le baptisi. Tu n'es pas libre. Osez mon sommité. Satan est capable de gouverner ta vie. Satan est capable de kokamba pensa bomo inayo. De continuer à garder la maladie dans ton corps. Azena mokuya kokoba na kobomba maladie kachi nzoto nayo. Parce que Satan te connaît parfaitement bien. Pour Satan yebiwa pensa malamu pensa. Il connaît qui tu es. Ayebi pensa oyo ozali. Tout ce que tu fais. Non, osez ko sala. Il voit. Azena komona yango. Bien-aimé, écoutez-moi. Les esprits méchants ne pensaient pas qu'ils habitent au cimetière. Ils sont dans la forêt. Ils sont partout. Ils sont dans l'air qui sillonne ici. Ils sont derrière les maisons. Ils sont dans nos maisons. Ils nous épient. À chaque instant, pour voir pour komona, si on va commettre une erreur. Si on va commettre une erreur. Et après, bongo na sima, il s'empare de notre vie. Yango e bwili biso e kangi bomo inabiso. Pour nous rendre la vie amère. Pour que mise bomo inabiso ya pasi ya bololo. Et quand notre vie devient compliquée, petang bomo inabiso kime na kokoso, nous, biso,
Au lieu de se tourner vers Dieu, nous fâchons contre Dieu. Biso, ah, pourquoi je souffre? Je souffre parce que Dieu ne m'aime pas. Dieu connaît tout le monde. Dieu connaît tout le monde. Dieu est bon. Zambe azili penza malamu. Il est bon. Azili penza malamu. Il n'y a pas d'être aussi bon que Dieu. Et kerabi ya malamu lokola Zambe azili ata mokote. Ni ton père. Et le papa na yo. Ni ta mère. Toi maman na yo. Qui t'ont mis au monde. Bae babota yo. Ne sont pas aussi bons que Dieu. Bazili malamu te ndenge mokona Zambe. Te. Amen. Mais nous. Kasibiso. Nous sommes prompts à nous fâcher contre Dieu. Au lieu de nous examiner nous-mêmes, nous condamnons, nous condamnons, dire, moi, même si je prie Dieu, je ne suis pas encore mort au péché. Je suis encore esclave de la colère. Je suis esclave de l'impudicité. Esclave de l'orgueil. Moi, je suis esclave du mensonge. Nazili mohumbu ya lukuta. Je me suis livré. Na mipesa kina ngai. Au vol. Na moyibi. Et je suis devenu esclave du vol. Pena kumi mohumbu ya moyibi. Je suis esclave de la sorcellerie. Nazili mohumbu ya kindoki. Jusqu'aujourd'hui. Kine de loyo. La sorcellerie est en moi. Kindoki ezili kati na ngai. Je ne suis pas esclave de la justice de Dieu. Nazili na ngai mohumbu te ya boyenge bini na Zambe. Celui qui est esclave de la justice. Il obéit Dieu en tout et pour toutes choses. C'est-à-dire, il a l'amour de Dieu en lui. Parce que cette parole que vous voyez là a un seul nom, l'amour. Bolingo. Celui qui obéit à cette parole là. Cette parole qui est la justice. Il est Dieu. Qui est Dieu. A l'amour en lui. Mutuana azali na bolingo kati na ye. Il aime les autres. Azali kolinga batu mususu. Il partage ses biens avec les autres. Azoka bolibelo kona ila batu mususu. Il prend soin des autres. Azali kokipe kolenge la batu mususu. Il pardonne. Azali kolimbisa. Quand on l'injurie. Tanga bozo finga ye. Il ne réplique pas. Azali kozonga se mafingi te. Il maudit pas les gens. Pourquoi? Pour nini? Parce qu'il a l'amour de Dieu en lui. Poete azeli na bolingo na Nzambe kati na ye. Lorsque quelqu'un aime une personne, tango mutu moko azeli kolinga mutu mususu, tu vas aussi aimer ce qui lui appartient. Okolinga pe biloko azeli ya ye non su ya ye. Mais quand on n'aime pas une personne, kasi tango mutu alingi mutu mususu te. On ne va pas aimer ce qui lui appartient. Même chose avec Dieu. Si tu dis aimer Dieu, tu dois aimer aussi d'autres mamans là. D'autres papas. Parce que Dieu les a créés au même titre que toi. Mais quand toi tu commences à les toiser du regard, en les méprisant au fond de ton cœur. Kastango zo kodongola bango, wo zo kotshola bango na kata motema na yo. Tu regardes celui-là. Otelewa wana kuna. Tu dis ah, il a un mauvais visage. Oye pesa longi mabepo ye. Tu regardes celui-là. Otelinda kumasi kuna. Elle me convient pas. Oye, wa kokina ngai te nivona ngai te wana. Tu regardes celui-là. Otelinda kwana kuna. Je ne sais pas s'il est doux. Na ebite soka zina kamutu awapi yango. Et surtout. Ah, pe mingi mingi. Tu catalogues des gens selon les tribus. Ozili kotale na batu kolandisa bamboka na bango. Ah, muyaka. Oye muyaka wana. Et tu regardes celui-là. Oye nakuna otali. Musonge. Musonge wana. Tu regardes celui-là. Otali onde kukuna. Oh, mutetela wana. Tu ne connais pas encore Dieu. Nano oyebi Nzambe te. Parce que c'est Dieu qui a créé tous ces gens-là. C'est lui. Si tu ne les aimes pas, tu ne pourras pas aimer Dieu. Si tu ne les supportes pas, tu ne pourras pas supporter Dieu. Dieu est amour. Il est
le parfait amour. Zambe azali peza bolingo ya malamu pe ebonga pe ekoka. Et cet amour là, pe bolingo wana, excuse tout. Elimbisaka nyoso. Cet amour là, bolingo wana, pardonne tout. Elimbisaka peza nyoso. Cet amour là, bolingo wana, supporte tout. Et supporta ka nyoso penza. Je vais vous lire le dernier passage. Nakotanga le bino le tanga suka. Dans 1 Pierre chapitre 3. Na petelo ya yambo mukapa misato. Verset 10. Etina zomi. Jusqu'au verset 12. Kulona etina zomi na mibale. Je vous prie de vous tenir debout. Je veux que vous puissiez lire avec moi avec attention. Na lingi botele mabandeko balinga mpe botanga nanga elongo na bokebinoso. Je vais lire. Na kotanga. Si en effet quelqu'un veut aimer la vie. Ce qui n'a pas seul mutu moko alinga linga bomoyi. Et voir des jours heureux. Asa le pena mikolo ya esengo. Qu'il préserve sa langue du mal. Tika pe kisilole munaye na mabe. Et ses lèvres de paroles trompeuses. Ape kisibibe bunaye na malobe alukuta. Qu'il se lève du mal et fasse le bien. Tika micha musiki amabe pe asala malamu. Qu'il recherche la paix et la poursuive. Tikete aluka luka kimia pe alanda landiango penza. Car le Seigneur a les yeux sur les justes. Poete nkolo azire na mius na ilikole abayenge beni. Et les oreilles ouvertes à leur prière. Pe matoi na esembo la mina mabonde li na bango. Mais la face du Seigneur se tourne contre ceux qui font le mal. Car ce lengo na nkolo azire contre le bateau basire ko sala mabe. Amen. Amen. Dites amen très fort. Amen. Ça va, Dieu a entendu ta voix sur toi. Malamu zamba yoki mongongo na yo gangi malamu ayoki openza. C'est clair ici. Ezili penza polele polele wa penza. Tu aimes la vie. Olingi bomoi. Si quelqu'un parmi vous je pose la question. Ce que tu ne mutuna wakati na biso awa na mutu moko na bino. Qui veut avoir des malheurs dans sa vie? Na alinga zo ba passe makama na bomoi na ye. Personne ne va lever les doigts. Ata mutu moko ta kotambula msapia wate. Tout le monde ici. Mutino sawa. Tout le monde. Mutino se penza. Aspire à une vie meilleure. Atena posa vie ya malamu. Mais qu'est-ce qu'on dit? Kasi balobini ni kuna. Si tu aimes vraiment la vie. Ce qui na bosolo penza olingi vie bomoi. Tu aimes avoir la vie sur la terre. Olingo se penza na bomoi na mukilo yo. Parce que beaucoup de gens voudraient vivre longtemps sur la terre. Poete batimingi balingi bawo mela bambule mingi na mukilo yo. Moi je voudrais vivre longtemps. Ngani na bawo mela mingi na mukili. Je voudrais vivre vieux. Na lingi na bawo mela mingi na mukili tina konuna. Beaucoup de gens souhaitent cela. Batimingi balingi bongo. Et vivre heureux. Baza le pena vie ya esengo. Visiter le monde. Kotambula na ba mukili mobimba. Montrer dans les avions. Comment tu n'as pas avion? Voyager. Voir tout ce que Dieu a créé. Comment le nom se zambata à quel âge? Je voudrais voir les beautés du monde. Le nom de Pézé Bissika qui toque à Mokiloyo. Tu veux avoir la vie heureuse. Au lingo, c'est la vie où on est Pézé Essengo. Qu'est-ce qu'on dit? Nini Balibiawa. Tu dois préserver ta langue du mal. Essengil Opekisa. Le lemonayo Namabe. Il y a des gens qui prient. Bah, tu me dis bon, là? Qui disent, nous prions. Je suis serviteur. Je prie dans telle église. Mais qui injurie les gens avec facilité. Ils sortent des bêtises dans leur bouche. Devant les gens. Ils scandalisent les familles. Mais ils disent, nous prions Dieu. Oh, tu sembles la Kanzambe. Jamais. Attends, mouquette. La colère de Dieu sera sur toi. Quand on a zambé, qu'on s'allait le colonne à yo. Tu dois préserver tes lèvres de paroles mensongères. Et singelo peki si bibebou na yo na maloba ya lokuta. Il ne faut pas mentir. Et singelo te koko ça. Parce que Dieu est la vérité. Pour être zambé, asala kasolo. N'aie pas peur des hommes. Kyoko banga na yo batomokilite. Dis la vérité. Le bande solo. Éloigne-toi du mal. Micha musika ya mabe. Le mal c'est quoi? Mabe zili nini? C'est tout ce qui est en dehors de la parole de Dieu. Ezim denonce zili libanda li lobana zambe. Tu vois un ami? Omoni moninga moko? Qui t'enseigne à aller faire le mal? Wa tangi sio ndenga kende kusala mabe. Allons chercher des garçons. Tekende kurukaba ni mibali. Allons faire ceci. Tekende kusala boye. Éloigne-toi de tel ami. Micha musika ya moninga ya boye. Allons fumer des cigarettes. Allons voler les appareils d'autrui. Allons faire les kulunas. Éloigne-toi
toi d'une telle amie ou d'un tel ami. Micha mosika ya muninga boyo atela moi sito ya mobali. Recherche la paix. Lukan lukande kimia. Et poursuis la paix. Paix landaka kimia. La paix avec des gens. Kimia nabato. Pour avoir la paix avec des gens. Pona kuzala na kimia nabato. Ne cherche pas à arracher les biens détruits par la force. Kolukate koboto libeloko ya batela makasi. Ne cherche pas à pousser, je ne sais pas, des gens, à provoquer des gens. Non. Évite les problèmes avec des gens. Mipekisi makamala bato. On te provoquera. Bako tumola yo. Toi supporte. Yo supporte na yo. Passe le chemin. Le kana yo na zela kende. Continue lire. Ataba sambuse bayo kiso soni. Supporte. Yo supporte na. Le kana yo kende. Dieu voit tout cela. Zamba zili komona na ye nyonso wana. Il voit ce qu'on te fait, on te fait souffrir. Zamba zili komona ndenge bazili komona so pasi wana. Rien n'échappe à Dieu depuis le ciel. Atelo komoko ezilite. O zamba zangi komona uta lola ezilite. J'ai vu toutes ces choses là. Na mona na ngai biloko no swana. J'ai vu les gens qui m'ont combattu. Na mona bato ba bondisa ngai. Qui m'ont injurié. Wa ba finga finga ngai. Qui m'ont menacé. Wa ba kanela ngai. J'ai vu comment ils ont fini. Na mona ndenge bato na basuka na bango. Beaucoup. Mingi na bango. Zambe aboma bango. Beaucoup ne sont plus. Mingi bazali sina bomo ite. J'ai vu avec mes yeux. Na mona ngona mus na ngai mokoyo. Ceux qui se moquaient de moi. Bato bazali ko seka seka ngai. Ils sont revenus à mes genoux. Basonga na makolo na ngai. J'ai vu toutes ces choses là. Na mona biloko no swana. J'ai vu des gens qui m'ont humilié en public. Na mona bato ba kisanga soni polele na misa bato. Comment ils ont fini leur vie? Ndenge ni basuka na bomo ina bango. J'ai vu toutes ces choses là. Na mona biloko no swana penza. D'autres qui m'ont menacé. Ba muso ba kanela kangai. Et d'autres qui m'ont touché même. Ba muso to ba simanga na nzoto kutu. Qui m'ont frappé. Wo ba betangai. J'ai vu comment Dieu les a tués. Na mona ndenge ni samba boma bango no swana. Bango no so. Ceci parle là-bas, le camion kilbit il meurt. Ouais, kekuna mutuke baluki, akufikuna. Ceci parle là-bas, il va à la guerre, on le tue. Musa kena bitumba, kuna babomiye pena bitumba. Donc Dieu les a tués na un. Zamba bomo bangonso, moko moko. Le Seigneur. Kolo. Il a les yeux sur injuste. Azili na mus na ili kolo ya moyenge beni. Il écoute sa prière. Azili koko li bondi ya moyenge beni. Dieu va écouter ta prière. Zamba koko li bondi na yo. Parce que tu es juste sur la terre. Pozili moyenge beni na mokilo yo. Il va écouter ta prière. Zamba koko li bondi na yo. Quand il écoute ta prière. Tango zo li bondi na yo. Il va te donner ce que tu lui demandes. Akopesa biloko zo kosenga yewana. C'est ça être libre. Kozala monsomi yanguwana. La délivrance c'est cela. Bokango la mi yanguwana. Tout ce que tu demandes à Dieu. Non, ce singe pas na zambe. Zamba pesio yango. Pourquoi? Pona nini? Parce que tu es esclave de la justice. Boyo zili mowumbu ya boyenge beni. Ce n'est pas on t'a donné de l'eau dans une bouteille. Et je te va peser comme maï na mulangi moko. On est Dieu déjà délivré. Ba biso so kangola mi estili. Mais dans les quartiers. Qu'est-ce que dans quartier? Tu injuries les gens. Ozo finga finga bato. Tu mens. Ozo bokalo kuta. Tu fais l'impudicité. Ozo kusali bikobo. Tu vas voir le pasteur. Ozo kuta pasteur. Donne-moi $20. Ozo pesa $20. Prends l'eau ici. Kamate mayoyo. Va mettre dans les quartiers. Gande sopa na quartier kuna. Va mettre là-bas. Gande sopa kuna. Tu vas avoir un mari. Okoza mobali. Escroquerie. Ah, c'est dit le chrome toana. Et les Congolais vont là-bas nombreux. Peba Congolais basé qu'on ne peut qu'on a bébé le bébé. C'est la délivrance. Oh, pour quand on est miango yo. Non. Tain. Le Seigneur. Colo. Est attentif à la prière du juste. Ah, c'est dit qu'on symbolise le toit naie na li bonde li ya moyenge beni. Le juste c'est qui? Moyenge beni c'est nani? C'est celui qui obéit à Dieu. Ah, c'est dit que mutoa c'est dit qu'on tosa zambi. Que obéit à la justice. Mutoa qu'on tosa boyenge beni. On s'arrête par là. Donc ce qu'on a besoin là. Que Dieu bénisse sa parole. Amen. Nous allons nous tenir debout. Donc on tellement bande que balingami. Bien aimé du Seigneur. Balingami nankolo. Chacun de nous va prier le Seigneur. Montre-nous une carte de mission au bon de l'encolo. Tu vas dire au Seigneur. Au cœur de l'encolo. Seigneur. Colo. Je viens de découvrir. Na wuti ko kundola. Que jusqu'à présent. Et te kuno sikawa. Je ne suis pas esclave de la justice. Ngai na zirite moyenge beni, mowumbu ya boyenge beni.
Je suis esclave encore du mensonge. Nazela nunanu mowumbu ya lokuta. Le mensonge a triomphé de moi. Lokuta esili kolonga ngai. Je suis esclave de l'impudicité. Nazili mowumbu ya ekobo. L'impudicité a triomphé de moi. Dans la nuit, mongo esila etika kinga dala. Mwana na pate, zali kolongola, sunu na moke.